Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Tek kita Dibata tetap si nemani kegeluhenta, maka mejuah-juah kita seh paksa enda ras isi jabunta. Enda me pengarapenta kerina man Moria se-GBKP. Ersikap kita guna er-PA Moria, Minggu tanggal 14 seh 20 Februari 2021 enda. E maka, sope kita ngoge Pustaka Si Badia, mari sipebulat lebe ukurta, ertoto kita. O Dibata kami, Dibata si erkuasa i bas kegeluhen doni enda. I ja pe kami ringan tek kami, Dibata si njayam geluh kami, Dibata si nemani dingen masu-masu kami, mejuah-juah kami ras isi jabu kami. I bas paksa enda Tuhan, ate kami ipegegehi kami tole guna ndalani kegeluhen kami selaku Moria, i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah masyarakat, erpalasken kataNdu jadi nakan pertendin man kami. E maka i bas ingan kami sekalak-sekalak nari mindo kami, pasu-pasu dingen bereken kepentaren man kami, KesahNdu Si Badia ngajari kami, gelah banci tole iantusi kami kataNdu. Ngerana Kam man kami kerina pakeken Kam kemahenNdu enda. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, kami enggo ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas er-PA minggu enda, erpalasken Kitab Kuan-kuanen, bindu 24 ayat 3 seh ayat 6. Kuan-kuanen, Kitab Amsal, bindu 24 ayat 3 seh ayat 6. Bagenda iogeken kami i jenda nari. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh, pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Ma sibahan kin lebe rancangen si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinan menang. I jenda sehna kata enda, palas kegeluhen jabu, e me si jadi tema man banta i bas PA enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP i ja pe kita ringan, ngerana kita kerna jabu, ana teks bahasa Indonesia ikatakenna rumah. Dengan hikmat rumah didirikan. Jadi ngerana kita rumah ntah pe jabu, lit dua hal ateta si pebagesi rikutken bahan PA-ta. Si pertama lebe rumah, si peduaken rumah tangga, serie. Rumah tangga emkap jabu si tangtangna Adam ras Hawa ipersada Dibata erjabu. Rumah e ingan tading, ma bage. Rumah e ingan tading dalam bentuk bangunan si lit bahan-bahan ntah pe benda-benda material si membangun rumah e. Jadi, rumah ras rumah tangga e jabu dalam teks bahasa Karona e la banci ipisahken, la banci ipesirang. Karena sama-sama harus dibangun. E maka ibabai kita maka i bas mbangun rumah enda, ntah pe rumah tangga lebe si ban duana enda setara ia pengogenta, enda harus mbages, mehuli, paguh palasna. Dasarnya kokoh. Sebab e nentuken uga ana kin ibarat rumah ndai ku das, ku bangunenna. Secara sederhana megati sikataken, adina kita mbangun rumah, mbelin palas menentuken bagaimana besarnya, tingginya bangunan itu. Menentuken ia kokoh, seh maka kai pe tantangen-tantangen, ana kin ibarat rumah ndai, angin meter, tanah longsor, ntah pe gempa ras si debanna, si erbahanca banci rumah enda ndai goyah, mbelin itentuken palasna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka kitab Kuan-kuanen enda mereken pedah. Ana kin siperdateken secara umum kitab Kuan-kuanen enda na bas bindu 22 ayat 17 lit i je ikataken 30 petuah kalak pentar. Jadi bagin si ogenta enda ndai pe-20-ken ras pe-21-ken petuah, nasehat kalak pentar kerna erbage-bage dampar geluhta. Kerna erbage-bage dampar geluhta. E maka, i bas kitab Kuan-kuanen enda ndai, endam si iangkat tim HDS Vanuatu. Nah, tahun 2021 enda bahan HDS-ta isikapken senina-seninanta i Vanuatu. Lit latar belakang. Negara Vanuatu enda terdiri dari pulau-pulau, janah, ya, April tahun 2020 si enggo lepas, ia itendeng topan Harold. Biasa i bas negarana enda ndai reh topan. Janah salah sada simbol HDS-ta tahun 2021 enda kari ketika kita merayakan HDS, iceritaken simbol gambar HDS tahun enda. Jadi, erpalasken si e, diberu senina-seninanta negara Vanuatu ngajuk kerina diberu, kerina kalak si erkiniteken, khususna bas HDS enda, gelahna mbangun kegeluhen jabu alu palas si nteguh. Kitab Kuan-kuanen jelas siangkai nasehat mbelin arapenna maka arah kata-kata nasehat pedah si isehken hikmat enda terbangun, terbuka cara pikir. Anakin kalak si langa erpermeteh reh pentarna, anakin kalak pentar reh tambah-tambahna kepentarna guna ndalani kegeluhenna. E maka ikataken i jenda ndai, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. La kepeken bias palasna anakin jabu ndai, rumah ndai, batu si paguh. Bas bahan PHD si peduaken kari isingetken man banta. Jadi, secara sederhanana, mungkin aku labo ahli bahasa Inggris, tapi banci kataken, lebih memahami kita ketika kita diperhadapkan dengan kata house ras home nina. House enda ku benda materialna. Kai bahanna? Uga pasirna, uga batu batana, uga kapurna ras debanna kalau diolah menjadi bahan bangunan ndai. Banci ikira nilai rupiahna kinana kalau kita membangun ndai. Bahanna lantaina marmer si kuga ergana, dindingna, uga catna, uga desain interiorna ras debanna kerinana. Kalau dalam bentuk house ndai, bangunan ndai, ada nilainya. Sekai bangunta ndai, 300 juta, 400 juta, umpamana kalau nilai rupiahna kin isungkun temanta. Tapi kitab Kuan-kuanen ngajuk kita, la ngenca dari segi barang, tapi benda materinya, materialnya, si ikira, si penting, tapi lebih asa si e. I je kebijaksanaan, hikmat, kepentaren. Ibabai kita arah kata enda ndai, erpalasken kepentaren ras pengertin. Mbelin kal, mbelin kal. Hikmat ini menentukan kegeluhen jabu si banci kataken ndai secara home ia, walaupun abstrak ia, tapi terasakan bage. La ia tersentuh dalam arti kata banci si jemak bendana, barangna, tapi lebih dia kepada sentuhan rasa hati, kenyamanan, em iajuk kita erpalasken bahan PA-nta minggu enda. Seh ku je, em dasar rumah ndai, palasna si nteguh. Bilik-bilikna idemi, ikuhi alu barang-barang si meherga ras mehuli. La ngenca barang si meherga ras mehuli ndai dalam bentuk uga cerminna, uga ingan medemna, kuga lemarina, uga hiasenna, desainna kerina. La bias e ngenca. Tapi lebih ia ku bas sipat, karakter, ntah pe biak-biak si lit i bas dirinta, si lit i bas anggota keluarga si ngiani rumah e. Lit je keleng ate, lit je kiniteken, lit i je kesetian, lit saling percaya. Anakin buah-buah roh ndai, si ikataken i bas Galatia 5 ayat 22, kuh i je, em si ngisisa, em si ndemi kamar, em si ndemi ruang-ruangen, em si ndemi kerina, kuh, isi isi rumah e meherga ras mehuli. Tidak dengan rupiah, lang dari angka-angka herga, tapi lebih ku bas karakter si i je bisa disaksikan, ditampilken alu kegeluhen kalak si erkiniteken. Em rumah kalak pentar. Kalak pentar, kalak si megiken dingen matuhi Kata Dibata, si pondasina palasna erpalasken keleng ate Yesus Kristus, iman kepada Yesus Kristus. Bage me rumah didiriken, bage me rumah ipajekken. Selanjutna, si pe-21-ken petuah kalak pentar ndai, kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap gegeh, pemeteh asangken gegeh. Secara sederhana sentabi, ma megati si begi belas-belas. Tidak hanya otot saja yang kita perlukan, tapi otak. Bage me nina, em pentar e ya, em pentar ras gegeh ndai. La bias gegeh. La bias berkat erperang ota, sekai gegehta, uga buena pasukan. La bias bage, tapi strategi, cara menghadapi, ana kin teks enda ndai peperangen. Ana teks enda ndai berhadapan dengan kondisi masyarakatta genduari. Apa tantangan keluarga-keluarga i bas masa si genduari enda? Dengan anak-anak yang di zaman milenial ini diperhadapkan ku bas konteks kegeluhenta, dengan kita orang tua yang mungkin generasi kita berbeda dengan anak kita. Kai tantangen-tantangen si man alanken peperang ndai? Strategi apa yang mau kita pakai guna berkat erperang ndai, menghadapi tantangan penyakit sosial yang ada di hadapan kita? Em kembali ke rumah, kembali ke jabu ndai. Kalau palasnya rasa sayang, rasa kesetiaan, rasa diayomi, merasa at home ia di rumah, anak-anakta keluar dari pintu rumah, karena palasnya dari rumah enggo paguh tantangen peperangan di luar sana, reh ngasupna ia ngalakenca. Tidak cukup otot gegeh, tapi lebih asa se kepentaren si ipalasi kiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus. Reh ma sibahan lebe-lebe rencana si megermet ope denga lawes erperang, em ndai kataken, reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kemungkinan menang. Jem diskusi, i jem runggu, bilik-bilik si kuh i tengah-tengah jabu ndai, em kebayaken, em si jadi gelemen guna medahi kita, memberi nasihat kepada kita i bas menghadapi tantangen-tantangen ke depan si man alankenta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, inilah rumah, jabu, rumah tangga, keluarga, orang-orang percaya. Em inasehati, ipedahi kita kerina. Nina kalak pentar, seberapa hebat pun kita di luar sana, atau apapun tantangan di luar sana, toh kita akan kembali ke rumah. I bas jabu e me rasa nyaman itu didapatkan. I bas jabu e me saling menguatkan, saling mengasihi, energi, ya. Dengan banyaknya tantangan, erdahin kita mengeluarkan energi, salah sadana si la banci lang rumah, i bas jabu ndai, kembali tenaga kita, energi kita dicas kembali, diberi kekuatan kembali guna beraktivitas. Jadi ketika rumah itu tidak nyaman, ketika rumah e la paguh palasna, kita tidak akan mendapatkan kekuatan, semangat, energi guna menghadapi banyak hal di dalam kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tujun meteh maka jabu ipanteki erpalasken kepentaren. Mari kembali mengevaluasi diri kita, uga kegeluhen jabunta. Jaman pekenan, bilik si apai si langa kuh, ruangen si apai si perlu sitambahi tole. Seh maka barang-barang si merga i bas tep-tep ruangen jabu ndai banci kita isi, kita isi. Jadi arah bahan PA-nta enda erpalasken pengalaman diberu-diberu, teman-temanta i Vanuatu, iajuk kita. Si pertama lebe mengevaluasi kegeluhen jabunta. Palasna ndai, Kai deba tole si man tambahen? Kai deba tole si man pelimbarun? Kai deba tole si langa kuh proses engkuhisa sejalan dengan perjalanan kehidupenta? Jadi rikutken se diskusinta i bas minggu enda lit dua, i jenda ndai ruang-ruang ndai uga kita mperdiateken kegeluhen i bas jabunta masing-masing. Uga Moria jadi Moria si pentar, Moria si bijak, Moria yang penuh hikmat. Kembali ke kita, nande i tengah-tengah jabu. Walaupun tidak mampu kita membangun palas ndai sendiri, ya, maka megati sikataken dalam konteks keluarga, keluarga itu, rumah itu dibangun oleh dua orang, suami dan istri, tambah anak-anak si ikuhi Dibata. Tapi menghancurkenca nina, sekalak ngenca, sembelah pe banci ceda. E maka harus memang bersama, keluarga, jabu ndai, rumah tangga ndai. Janah i bas jabu e, semua harus memiliki, radu seh bertanggung jawab, bapa nande ras anak-anak, walaupun mungkin perannya hasil kesepakatan bersama i tengah-tengah jabu. La lit si numpang, la lit si merasa tidak bertanggung jawab. Radu seh gelahna i bas nerusken kegeluhen keluarga, kerina anggota jabu merasa bertanggung jawab guna engkuhisa. Kai si kuh ndai adalah kebutuhan bersama, tidak hanya kebutuhan sepihak saja, kebutuhan bersama. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas PA-nta minggu enda, PA pertama HDS-ta, ibabai kita palas kegeluhen jabu. Tole, arah PA-nta minggu enda, sieteh paguh nge palas jabu kam e. Ola kari enggo njulmit ia, reh dekahna, reh lanai bagesna palasna, enggo semakin ringan ia, enggo semakin timbul ia, lanai megegeh, enggo melukah ngugursa. Adi enggo melukah ngugursa, sitik saja tantangen reh, angin meter, ntah topan, ntah sekai pe si reh e, melukah kal menghancurken rumah tangga e, rumah yang kita bangun dengan dasar cinta kasih, iman kepada Tuhan, si ikuhi i je alu kesetian ras erbage-bage si mehuli si enggo ikataken kita ndai arah lebe ndai. Jadi, man banta kerina, selamat er-PA, selamat mengevaluasi, ngidah tole, berefleksi dengan kehidupan jabunta, e maka erpalasken kata enda tole kita bangun, kita tambahi palasna, supaya semakin kokoh alu bage jabunta e menghadapi situasi si genduari, la ngenca pandemi COVID-19, tapi tantangan-tantangan secara ekonomi, secara pendidikan, secara sosial ras si deban-si debanna, lebih kuat kita dan lebih siap kita dengan perencanaan si ikataken ndai, diibaratkan berkat erperang ndai. Sekali nari, selamat er-PA, Dibata si masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, gendek kataNdu si enggo idengkehken kami, tapi tole mpersingeti kami guna nikapken jabu kami reh paguhna. Gelah alu bage, jabu kami, rumah tangga kami dingen rumah si ibangun kami ipalasi alu kiniteken man Yesus Kristus, e maka tantangen kai pe si reh nderpa kami, la kami mbiar, sebab paguh bangunen kiniteken kami i tengah-tengah jabu. La lit ngasup gegeh kami, tapi erpengendes kami man Tuhan, ipindo kami kepentaren bas Tuhan nari, gelahna banci kami wari ku wari reh ulina i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus. Terpuji Kam genduari seh rasa lalap, Tuhan, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kita kerina, salam sehat, mejuah-juah ras isi jabunta. Bujur.